Mientras sus trazas con cejas y embrujados vientos, adelante.
Qual levate antichissimo, para que puoi suonare il ritardo della memoria, para instalar el pasado renacido en la mano futura y despertar al pie del árbol de los mitos, a la sombra de los sueños más céntricos. ¿Cuál? Suceso raro y maravilloso que una vez me ocurrió. Años después de la muerte de Asturias, tuve una noche de tantas, un hermoso sueño. Después de haber leído algunas de sus páginas, aparecía su rostro entre calles de arrabales, flotaba un libro y una voz extraña contaba y contaba. Hablaba de unas aves exóticas, cuyo canto se convertía en palabras, en antiguas palabras, con resonancia de voces malas. Surgían caseríos de barrios que se hundían entre bosques y veredas, carretas primitivas, estelas, extraños follajes. Este es el barrio donde vivió Miguel Ángel. Caseríos de provincia, callejuelas donde vendedores cívicos llegaban desde Chinautla, Valencia, Amatillo y Los Ojotes con sus mercancías cargadas en cacaxtle o en lomos de mulas. También en espaciosas carretas jaladas por bueyes,
que rodaban balanceándose sobre el empedrado. De esta visión se habría desprendido quizás la primera frase de sus leyendas de Guatemala. La carreta llega al pueblo rodando un paso hoy y otro mañana. Estando aquí, en el cementerio del padre Lachaise, cerca de la tumba en que yacen los restos de mi madre, una tarde entera casi oscurecida, llegó de repente a mis oídos el canto de las aves. Me di cuenta al momento que eran ellos, sin poder dar crédito a lo que escuchaba. Eran ellos, los ensombres, los hechiceros ensombres que rotaban de la penumbra. Alas y cautas y pitos multiplicándose, iban circundando la esfera solitaria que guarda el sueño del poeta. Piedra que desde prehispánicos parajes, despliega su misterio aquí, en este panteón de grandes hombres. Miré, asombrado, como la bandada de ensombres se alocaba de fiesta, dibujando enigmáticos signos en el aire, como inventaban con su vuelo un viento mágico que parecía hundirse en los relieves sagrados de la estrella. Y, de pronto, algo todavía más maravilloso. El canto de las aves se iba transformando en palabras, en antiquísimas palabras, como de remotos dioses y magos agoreros. Canto y signos de la tierra se amalgamaban al sonido de un quiché ignorante, al sonido del poconchí, alguien de una vida delante de Chile. Sí.
fueron otras partes del sueño. Yo veía unas gentes moverse, descubriendo lo que parecía ser un cementerio clandestino. Lúgubre testimonio de las acciones de la bestia instituida. Yo hacía entonces unas preguntas a mi linaje. Recuerdo que le decía: si usted resucitara, ¿qué pensarían esas hermosas tierras y aldeas hoy arrasadas? Esos indígenas asesinados, esos campesinos, hombres, mujeres, niños, masacrados con saña inimaginable por miembros de la ominosa empresa Guatechacal S.A. Usted, Ignacio, me decía que fustigó a la tropical bananera y sus esbirros hace mucho tiempo, en su viento fuerte, viento justiciero que usted mismo conjuraba. ¿Qué haría? ¿Qué escribiría ante la visión de esos niños ángeles que, en los árboles de su despertar al mundo, les fue cegada la vida? Y otros, todavía no desligados del vientre de la madre, que les fue cercenado su derecho a nacer. ¿Pero qué haría usted ahora, Miguel Ángel? Tal vez intentaría la avalancha de otro viento fuerte, pero real, verdadero. O desolado, plasmaría un canto funerario. Canto entonado por conciencias innumerables, tanto que escucharíamos crecer progresivamente y ascender hasta la región del grito, porque escucharon rotar de muchas bocas un trueno horrísono, un trueno sacudido por la imprecación alzada, impedida por el estallido de la desesperación, trémolo de voces que se han quedado vibrando en mi pecho, que lentamente descendieron a la apagada lamentación, inexorablemente, a la oscura, que sí, inservible lamentación. Shake a lot.
principio. Eran dos espejos llenos de
y cuerpo anegados de sangre, mis manos como impedidas por una exasperante sed vindicativa ancestral, eran como dos serpientes justicieras. Entonces, oí de nuevo la voz imperativa redentora: ¡que no lo matéis! ¡Os digo! Repetía. Entonces recordé una frase famosa y le grité: el que es piadoso con los hombres crueles termina por ser cruel con los hombres piadosos. Cabe resaltar también la figura de otro hombre, grotesco y muy singular, que al igual se libró de la justicia que un tribunal iba a aplicarle. Un ser que Asturias nos presenta como un hombre irreal, a la vez como un fantoche, una figura de sueños, ente simbólico y un poco surrealista. Se llamaba Émulo el de Polidón. ¿Quién es? Nos preguntamos ese extraño forastero de raro nombre, llegado de quién sabe qué lugar es y que nos amenaza con decapitar la noche. De momento podemos decir que Émulo el de Polidón representa a un hombre que quiso invalidar tradiciones, que pretendió romper nuestros mitos y nuestras leyendas. Y como para él todas esas cosas eran oscuridad, decapitar la noche para poder destruirlas. Porque en esa noche anidaban objetos sagrados, el profundo sentimiento cosmogónico ancestral. En esa noche habitaba la negra magia de las adivinaciones universales. Un pasado que lo irrita con su misterio, lo atosiga, lo aterra. Entonces, Émulo el de Polidón se alza ominoso, prepotente, jactancioso. Entonces yo sentenciaba: Émulo el de Polidón se vino de Allende el mar con su tono autoritario, la noche a decapitar. Es que lo simpático es que hay como un ritmo contento en esas palabras lipolinadas de Asturias, en esa oralidad persistente y ascendiente. Entonces pensé y me dije: aquí, con triste alegría y una ireca simuló, hagamos cruel fantasía de Émulo el de Polidón. En cuanto al ritmo, diremos: Émulo el de Polidón vino de Allende el mar con su ritmo afrocubano, la noche de la guitarra. Y como don Émulo se jactaba de ser fértil hombre por el parto, soy viudo de la parte, bigotudo, patiudo, colmiudo. Entonces el pueblo hace un enredo con esas palabras y se las avienta con burla en sonoraje de gonza. Hombre, pati, bigotudo, pati, bigo, colmiudo, cariudo, cariudo. Lo que nos da.
servidores ya han habido y que habrán a montones. Maestro, por favor. Primera varilla. ¡Papi, muy bien, espado! ¡Como el asco se ha muerto! ¡Pólico de mente y nulo! ¡Ébulo, bienvenido! ¡Marrón bendito, te capita! Mami, yo mao, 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 m
tareando, reuniendo las promesas y esperanzas que se fueron dejando en los archivos de la mentira. Música entre dientes y miedo dormido, la tocando.
recuperar su sistema de cabello y hombre. En la Amazonas del teclado, apenas sostenido en hilos de cuatro colores, va entendiendo el aire verde, de rojo, azul y amarillo. Pero lo más hermoso y efusivo es cuando dice: grito de madera que se bate en jícaras como el chocolate, carpintero en la carpintería de la selva, para anunciar el frío de guardabarranco, sensante, borracho de aguardiente blanco. He aquí tu marimba, Miguel Ángel. Tu marimba en la fiesta del pueblo. Thank you.
Entonces escuché el tepón, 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 lejano de los tamborones que se iban acercando. Junto a los tambores, los ecos de un tropel de multitud de pasos y burbujeo de voces iban creciendo. Imaginaba así, o soñaba, la avalancha creciente del pueblo de Quetzalhumán que avanzaba despegando su marcha al ritmo asediante. He visto venir a un Quetzalhumán, el de los alas verdes, verdes, larga cola verde, verde, verde. Recuerdo que apareció flotando un animal extraño que sobrevolaba coronando la marcha de innumerables tribus, cientos de indios que hormigueaban avanzando. Miré, extasiado, como el ave maravillosa resplandecía sobre la horda de multicolores destellos, como coronaba con el enorme de su plumaje encantado la inmensa onda que serpenteaba entre tupidos montes, y a la cabeza vi avanzar al legendario, al adelante, al simbolizante y mítico, al adelante Quetzalhumán Tecún, el esperanzador de tantos sueños oprimidos.
larga cola verde, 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 verdes flechas verdes, desde las torres verdes, tatuado de tatuajes verdes, humano, el de los acabares, ruido tributario de la tempestad, seco de los tamborones, vuelve el tamborón, pepitoria de trueno que golpea con pepitas gigantes en el vacío del eco que desdobla al teponastel, tepompón, tepompón, teponastel, tepompón, tepompón, teponastel, tepompón y tepón, tepompón, tepón, tepompón, tepompón.
Un desconfiable y extravagante híbrido.